RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pème vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pàmvrá dvnit pvlacè nvng gøn lushìlv́m gvray mòngkà taq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 18 ciq kèní 22 ciq høq tashìlv́m wàí. Ang gòrgòr vsvng luksuk lukgà svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang lv́mboqrì svng tìnúng kupa léshìlv́m angí dvkv́mòe. Koqcv́n wá mvyǿrì kaq vløtnò we. Wekvt dvrá svra kèní tiq pè dì ráì nø ang svng, Vkàngpèá, nà kayv́ng èdi nìnø ngà gø nà mèpvng cv̀nlv́m íe, v̄lòe. Yesuí ang svng, càwì nø ang dùng vdáe, vhángrv̄m vcārì gø ang dv̀ng vdáe, iwe vsvng angcè pè ngà nø vgo mvkø̄m ràcè gø màdv́ng, v̄lòe. Koqcv́nrì taqkèní vrá tiq gǿí ang svng, Vkàngpèá, vpè svng vzv̀ng kǿm dvzv́r ràe, v̄lòe. Yesuí ang svng, shìrì nø shìrì angmaq laq kǿmshì, nà nø ngà mèpvng ècv̀n rà, v̄lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.